Vamos a ir aprendiendo más palabras en guaraní y haciendo pequeñas oraciones que te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 38 Guaraní 1. Despertar, mombay, mombay. Número 2. Despertar, pay, pay. 3. Después, rire, rire. 4. Está bien, oĩ porã, oĩ porã. 5. Estrecho, po'i, po'i. 6. Estrella, mbyja, mbyja. Ahora vamos a ir viendo las oraciones. Número 1. Che sy che mombay pyharevete. Che sy che mombay pyharevete. Mi mamá me despierta muy temprano. Número 2. Akóinte reime che pay ha che képe. Akóinte reime che pay ha che képe. Siempre estás en mis sueños y en mi despertar. Y romántico. Número 3. Aháta upéi rire nde rendápe. Aháta upéi rire nde rendápe. Me voy a ir después en tu casa. Así dicen y luego no se van. Número 4. Eheja upépe oĩ porã che apyka. Eheja upépe oĩ porã che apyka. Deja allí está bien mi silla. Número 5. Che sy oho pe tape po'íre. Che sy oho pe tape po'íre. Mi mamá se va por ese camino estrecho. Número 6. Avy'a asẽvo pyharépe ahecha heta mbyja. Avy'a asẽvo pyharépe ahecha heta mbyja. Me hallo cuando salgo de noche. Veo muchas estrellas. Mucha suerte con la pronunciación.